Ha lehˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ ha cawˬ sha cawˬ piˇ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awˆ-e lawˬ-e ve hk'aw lo hk'a dehꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ, June ha pa 26 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, g'aˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Teˇ geh co ha caˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ, ka naˉ 17 maˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 17. Nawˬ haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ngaˍ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ-oˆ. Paul Collier tehꞈ meh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo haˍ g'awˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ 58 peˆ cawˬ sheˍ ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw mvuhˇmiˬ chi teˇ hpaˍ haˍ g'awˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ maˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ hpehꞈ chehˇ ve le. Bawˆ daꞈ chaw daꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ k'o, mvuhˇmiˬ chi haˍ g'awˇ ve ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hpu shi shehˉ naˍ manˇ teˇ hpaˍ tawˆ ve k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ veh daꞈ leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve pa taw haˍ g'awˇ ve ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ htaꞈ yehˬ tcuhˉ k'aw-a ve, mvuhˇmiˬ tcuhˉ k'aw-a ve, awˬ paˇ awˬ keu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ leh maˇ ga piˇ ve pa taw haˍ g'awˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ yawˆ jaˇ leh, awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ maˇ uˉ peunˍ puiˉ ve pa taw, mvuhˇmiˬ haˍ g'awˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo chaw 10 g'aˇ k'o, nyiˇ g'aˇ ceh paw sha leh, hiˉ g'aˇ lehˬ haˍ g'awˇ chehˇ ve, chaw nyiˇ g'aˇ lehˬ chaw hiˉ g'aˇ aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo haˍ ve g'awˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ taˍ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo, haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e yawˇ htaꞈ te piˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ hui htaꞈ ga piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ, ka naˉ 35 leh 38 awˬ hk'aw lo, nawˬ awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ haˍ g'awˇ jaˇ leh teꞈ chiˉ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve k'o, nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve hk'e, chaw oˇ ve htaꞈ htawˇ g'a caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te piˇ ve k'o, yawˇ nawˬ paˇ lo k'awꞈ caˉ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ yawˇ htaꞈ chiˇ piˇ ve hpu htaꞈ awˬ yawˬ maˇ g'a yuˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ htaꞈ nawˬ paˇ lo chehˇ tcuh piˇ-oˆ. Yawˇ htaꞈ chiˇ piˇ ve hpu maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ hawˇ piˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ yawˬ maˇ g'a lawˬ yuˬ. Chi ve lehˬ nawˬ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e kaꞈ haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ chi cawˬ chehˇ ve pa taw, bon te hkehˉ te kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ k'o maˇ kuˬ gaˇ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo ca taˍ te la ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve yoˬ. Ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ te ve yoˬ k'oˆ kaꞈ haˍ g'awˇ ve, ciˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo paw sha ve yehˬ k'a kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, bon te ve hkehˉ caˇ ve te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, bon yehˬ awˬ hk'aw lo te maˇ heˆ leh awˬ baˬ lo te ve pa taw, shaˍ laꞈ taˇ kuˬ, shaˍ laꞈ haˍ g'awˇ ve teꞈ chiˉ kaꞈ piˇ laˇ g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, maˇ kuˬ haˉ laˇ ve kaꞈ g'a hkanˍ jaw ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, haˍ g'awˇ ve, haˍ g'awˇ ve pa taw, shu maˇ kuˬ laˇ ve. K'o, yaꞈ nyi ve awˬ co-e kaꞈ bon te hkehˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ kuˬ gaˇ le. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ laˬ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ laˬ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ ve, nyi maˇ caˍ piˇ, taw piˇ, tanˇ piˇ, ga piˇ-a k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ aˉ laˇ ve. Chi pa taw haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve aꞈ maˇ heuˆ gaˇ, haˍ ve chaw hui ve awˬ bon aꞈ maˇ heuˆ gaˇ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw ve chaw teˇ hpaˍ, tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yaw ve awˬ yaw piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon piˇ laˇ maˇ g'a ve, ngaˬ hui ceh tiˉ g'a ga piˇ tuˬ ve, g'a te piˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ te piˇ bawˬ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ kuˬ maˇ caˍ maˇ taw piˇ ve maˇ g'a te tuˬ a yeˆ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ awˬ paˇ lo haˍ ve g'awˇ ve chaw chehˇ a k'o, nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hk'a shuˍ hk'a leh caˍ piˇ taw piˇ. Oˇ hk'e k'o, nawˬ awˬ paˇ lo yawˇ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, paw sha ve chaw awˬ paˇ lo haˍ g'awˇ ve chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ piˇ. Haˍ g'awˇ ve chaw ve teˇ hpaˍ chaw paw sha ve chaw teˇ hpaˍ ha k'aˉ leh caˍ piˇ taw piˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a piˇ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw hui ve caˇ ceˇ dawˬ ceˇ g'a caˇ piˇ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ maˇ ga piˇ maˇ te piˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn. Paw sha paˍ yawˇ hk'aw ca leh paw sha ve yawˇ hk'aw caˇ chehˇ ve, caˇ ceˇ dawˬ ceˇ htaꞈ ceh g'awˇ caˇ tuˬ awˬ pon shu awˬ hk'aw leh Laˍzaˍruˆ htaꞈ yehˬ miˉ hpeꞈ ca taˆ teh piˇ ve, maˇ ga piˇ, maˇ caˍ piˇ, maˇ taw piˇ. Chi pa taw yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw ve k'oˆ a ve hkawˇ a paw sha paˍ chi te yaꞈ ve, chi pa taw a htoꞈ ma hpehꞈ le. Miˬguiˬ k'oˆ chehˇ tiˉ k'o chehˇ daꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ, suh leh oˇ paˉ gaˬ htaˇ moˬ naˆ awˬ hk'aw gaˬ e ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ca k'oˆ geuˇ a ve maˇ heˆ, ca bvuhꞈ geuˇ a ve maˇ heˆ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ 19, 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ nawˬ chiˇ piˇ ve, ngaˍ piˇ ve, te piˇ ve teˇ hpaˍ, yawˇ hui hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu hk'awꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ ve ceˇ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ tehꞈ k'oˆ ve, g'a hkanˍ jaw ve naˉ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ g'a hkanˍ jaw ve hk'e le, g'a hkanˍ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. K'oˆ haˆ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw k'oˆ a ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ nawˬ chiˇ piˇ ve, ngaˍ piˇ ve, caˍ piˇ ve, taw piˇ ve pa taw, yawˇ hui teꞈ chiˉ te laˇ maˇ g'a kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve chaw, a shu ve tawˇ hkawˇ le k'o, oˇ ve tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha kaˇ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, haˍ ve chaw teˇ hpaˍ tuˬ nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te laˇ g'a, awˬ tehˬ yoˬ, maˇ ga laˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha chaw haˍ g'awˇ ve chaw geh chehˇ a ve, G'uiˬsha chaw haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ te piˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ nyi a ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi hpaˇ chi ma ngaˬ chi hk'e oˇ hk'e te laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ k'oˆ ve bon lawˬ hkawˇ, nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ sha hteˇ ve bon lawˬ hkawˇ aꞈ kehˉ G'uiˬsha na ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha na ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chi, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw awˬ pon taˇ hpehꞈ bawˬ. Yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve pa taw, nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ peuˬ k'ai ve kaꞈ nawˬ ve nyi ma hk'aw a ciˉ kaꞈ taˇ ca haˍ g'awˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve yawˇ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ lawn nyiˇ shehˆ maˬ henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, awˬ lawn peu teˇ maˬ, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ hpu shi hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 22 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ haw baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˍ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ, hkuˇ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, paw sha ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ yehˇ tuˬ le. Haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw chehˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve awˬ hoˉ Saˍkehˇ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ htaꞈ yuˬ tawˆ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ, piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ hkoˇ a leh hk'a peu-eˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ-a tehꞈ k'oˆ ve le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ ka naˉ 102 maˬ awˬ hk'aw lo, maꞈ yaˇ 100 g'aˇ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve Iˉtaˍliˍ maꞈ poˍ lonˉ Kawˍneˍliˆ lehˬ, yawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ bon te piˇ chehˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve, tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve awˬ ceuˬ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, hpu shi cawˬ leh paw sha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ te piˇ tuˬ awˬ pon tiˉ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te piˇ ve lehˬ, peuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e TV awˬ hk'aw lo tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo Oprah Winfrey meh ve chaw naˆ ma yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ le. Yawˇ chi hk'e TV hk'aw tawˇ hkaoˍ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve, aˬ laˬ hk'e 25 hk'awꞈ hk'e yehˇ taˍ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ kanˉ tawˆ e ve jehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve pawehˇ teˇ maˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, oˇ chaw laˬ maˇ jaˇ ceˇ. Chaw laˬ maˇ jaˇ chi aˬ htoꞈ ma taw chaw chi ma ma laˬ ve leh teˇ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Winfrey chi ma chi yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve hpu shi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, Shu liꞈ henˇ maˇ g'a-o ve, liꞈ henˇ tuˬ hpu maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ henˇ tuˬ hpu piˇ leh ga piˇ taˍ ve chaw cawˬ. Hk'aˬ ma maˇ caˇ cawˬ le k'o, 6500 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ mehˍ le. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yawˇ ca g'a ve hpu htaꞈ cuˇ leh shu yaˇ, shu liꞈ henˇ g'a tuˬ awˬ pon g'a ga piˇ taˍ ve chi 6500 g'aˇ cawˬ ve law. Yawˇ htaꞈ shu taˍ uiˍ piˇ leh laꞈ k'awꞈ caˉ pawehˇ te piˇ htaˇ, chaw hk'a biˇ hpoˆ laˬ ve k'oˆ chi, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. Chi pa taw hpu shi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui cawˬ ve mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ foundation ga piˇ ve, naˆ tsuhˇ hpawˇ lo ga piˇ ve, haˍ ve htaꞈ ga piˇ ve, cuˇ yiˍ htaꞈ ga piˇ ve, loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve hpawˇ lo maˇ ve yawˇ hui awˬ peuˇ a laˇ keu leh yehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, hpu shi kaꞈ g'aˇ hteꞈ caˆ, g'aˇ hteꞈ paw sha piˇ, g'aˇ hteꞈ cawˬ piˇ. Cawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ-oˬ. Yehˬ lonˉ te tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ vuiˬ tuˬ ve heuˆ gaˇ ve htaꞈ te leh awˬ miˇ ma hk'a biˇ heuˆ baꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ loˍ jaˇ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve k'oˆ chaw teˇ nyiˇ hk'awehꞈ maˇ g'a, awˬ chi hk'awehꞈ maˇ g'a. Lehˬ chaw yaˇ teˇ co awˬ pon peˍ g'aˇ pa gaˇ k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ nawˬ awˬ hpfuhˇ awˬ peuˇ keu taˍ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ gaˬ k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ uiˍ la mvuh la g'a tuˬ yoˬ. Ca taw Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve paw sha ve chaw teˇ hpaˍ hpu shi yehˇ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te piˇ pa taw peuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, paw sha ve chaw cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh awˬ bon naꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi paw sha ve chaw, cawˬ ve chaw htaꞈ k'o k'awꞈ htehˍ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yaꞈ sheh Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 25 ma, Maꞈhtehˍ ka naˉ 25 ka naˉ 28, 29 awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, 5000, 2000, 1000 g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ, awˬ leh meuˇ 1000 ve a yuˬ leh oˇ 5000, 5000 awˬ mehꞈ g'a leh 10000 g'a ve chaw k'awꞈ htehˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, cawˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ paw sha ve chaw htaꞈ awˬ bon k'awꞈ htehˍ piˇ ve, k'awꞈ naꞈ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. K'o paw sha ve chaw htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma te htaˇ k'awꞈ naꞈ piˇ ve G'uiˬsha le k'o, yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ ve hk'e le, haˍ ve g'awˇ ve chaw loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ te piˇ ve k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ chaw a hk'e le maˇ heˆ ceˇ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 24, 24 awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tanˇ puiˉ luˬ puiˉ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ paw sha chehˇ sheˍ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tanˇ ve luˬ ve kaꞈ maˇ te, yaꞈ hk'aˇ yawˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ maˇ tanˇ k'o maˇ cawˬ k'oˆ ve, maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ ve, maˇ tanˇ ve pa taw maˇ k'awꞈ cawˬ g'a ve, g'aˇ hteꞈ tanˇ ve k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˬ la ve, g'aˇ hteꞈ ga k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˬ la ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha gu a ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9 ka naˉ 6 leh 9 awˬ hk'aw lo a ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'o a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ ve, maˇ chaweh sheˍ k'o maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ ve. K'o ngaˬ hui te ve awˬ peuˇ chi maˇ heˆ tiˉ keu k'o chi maˇ heˆ tiˉ awˬ mehꞈ g'a tuˬ ve, awˬ peuˇ maˇ chaweh keu k'o maˇ chaweh k'awꞈ g'a tuˬ ve, hpu shi ca ve kaꞈ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kaꞈ, kanˉ te ve kaꞈ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, tanˇ ve luˬ ve bon te ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Nawˬ hk'aˬ ma te k'o chi ma G'uiˬsha nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve chaw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha ve chaw htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ ve, paw sha ve chaw htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e te naꞈ piˇ le. Yawˇ cawˬ ve yuˬ leh, g'aˇ hteꞈ kanˉ te ve, g'aˇ hteꞈ tanˇ ve, g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ ve, chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˬ la tuˬ, G'uiˬsha chi awˬ bon chi hk'e te naꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha lehˬ haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ haˍ ve g'awˇ ve chaw hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka nehˉ 7 te leh 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw gaˬ htaˇ, nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ haˍ g'awˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'o, maˇ nyi gaˇ ve taˇ te. Yawˇ hk'aˬ ma loˍ k'o, chi ma ha lehˬ ha k'a ga piˇ-oˆ. Jeˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hk'e liˇ ponˬ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ neˇ la chehˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ chiˇ piˇ maˇ ngaˍ piˇ gaˇ ve taˇ te. Maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo taˇ loꞈ la piˇ. Nawˬ hui yawˇ htaꞈ hpu maˇ chiˇ piˇ ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ nawˬ awˬ hk'oˆ venˇbaˆ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a ga piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, nawˬ hui yawˇ htaꞈ hpu maˇ chiˇ piˇ ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e ve tawˇ hkawˇ le le. Haˍ jaˇ ve, loˍ jaˇ ve, hteuˉ tiꞈ hteˇ caꞈ gaˬ ve pa taw, a ciˉ chiˇ laˇ ngaˬ laˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh ca chiˇ la ve kaꞈ, nawˬ maˇ piˇ gaˇ leh maˇ k'awꞈ g'a taˍ ve, maˇ chiˇ maˇ ga piˇ leh yawˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve mawˬ, nawˬ maˇ ga piˇ k'o, yawˇ G'uiˬsha hto piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te piˇ k'o a htoꞈ ma k'oˆ le, oˇ htaˇ nawˬ awˬ hk'oˆ venˇbaˆ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ ciˍ yaꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ ciˍ yaꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ ga piˇ ve k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ k'oˆ ve. Chi ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha chi awˬ cawˬ k'aw lo haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve chaw, hpu maˇ cawˬ leh shu geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca chiˇ caˇ toˇ leh ca chiˇ baˬ toˇ chehˇ ve k'oˆ ve tiˉ k'o maˇ heˆ tehꞈ na g'a tcuh gaˇ naˉ le. Hpu chiˇ a leh yawˇ hk'aw taˇ pyawˬ te caˇ baˬ e ve chaw aꞈ, chi piˇ k'oˆ ve tiˉ k'o maˇ heˆ aw. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw teˇ awˬ tehˬ awˬ na haˍ jaˇ-oˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na hteuˉ tiꞈ hteuˉ caꞈ hpehꞈ-oˬ ve, ca maˇ g'a-oˬ ve, teuꞈ-oˬ ve, neˇ maˇ la awˬ hk'aw k'o le teuꞈ-oˬ leh nawˬ geh laˬ ve yoˬ law k'o, nawˬ maˇ ga piˇ ve k'o, yawˇ bon lawˬ hkawˇ ce G'uiˬsha geh k'o nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. A shu kaꞈ dawˇ teuꞈ a laˇ gaˬ k'oˆ leh ngaˬ hui geh lo yaꞈ taw jaˇ ve mehˆ hpfuhˇ te leh ngaˬ hui geh laˬ tuˬ yoˬ. Dawˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ga piˇ tuˬ ve cawˬ k'aw lo maˍ laˇ ve, Chiˇ mvuh 41 teˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh ga piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi ve chaw hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ taˍ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ nyi gaˇ ve taˇ te. Yawˇ hui naˬ la gawˬ la htaˇ, yawˇ hui loˍ la htaˇ, yawˇ hui htaꞈ g'a nyi piˇ ga piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve, nawˬ awˬ bon g'a htaˇ nawˬ ve awˬ bon yawˇ hui htaꞈ laˇ lehˉ k'awꞈ ga piˇ, k'awꞈ caˍ piˇ, k'awꞈ te piˇ ve, nawˬ awˬ paˇ lo haˍ ve g'awˇ ve chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ bon g'a te chehˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Cawˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Shu htaꞈ ga piˇ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon k'oˆ leh nawˬ tanˇ ve k'o, nawˬ nyi ma sha leh ha lehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ ga piˇ te piˇ k'o, leuˉ leh G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ te chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve, G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon, nyi ma awˬ hk'aw lo lawˇ hpaꞈ uiˍ ve taˇ cawˬ piˇ. Nawˬ hui haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ maˇ loˍ, nawˬ hui haˍ ve g'awˇ ve chaw ve bon htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ, nawˬ hui haˍ ve g'awˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ paˇ lo taˇ chehˇ la, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ yaꞈ taw jaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon luˬ k'ai yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ tuˬ ve taˇ leuˉ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ G'uiˬsha shaˉ laˇ ve kawˆ to dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ g'a nawˇ la leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a jiˆ laˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ g'a henˇ yuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ leh chaw hk'a peu-eˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ piˇ htawˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ nyi ma hpawˇ co ha hpawˇ haˍ g'awˇ chehˇ ve yoˬ. Paw sha jaˇ ve g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi piˇ ga piˇ tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ ve pa taw, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw cheˇ cheˇ veˇ veˇ tuˬ ve neˉ ve maˇ cawˬ leh, nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo aꞈ sheh chi leh ga piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te piˇ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chaweh te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ ve htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve ceˇ caˬ hu caˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve hk'aw gu taˍ ve kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ. Yaꞈ nyi te ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ leh loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Kanˉ te gaˇ k'aꞈ te maˇ g'a chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve zuhꞈ chehˇ taˍ ve, naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo a naˬ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ naˬ ve chaw awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te leh venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ yawˇ hui nyi ma htaꞈ gu laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ leh nyi ma hk'aw maˇ sha ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˍ haˍ sheˆ haˍ leh nyi ma ha lehˬ maˇ g'a ve, hpu shi mawˇ jeˬ sho ve pa taw ha lehˬ maˇ biˇ g'a ve leh kanˉ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ aꞈ pa taw, nyi ma hk'aw maˇ dawˇ sha g'a ve chi kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ g'a ve tehꞈ yonˍ leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, dawˇ haˍ gaˇ haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve G'uiˬ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuꞈ nyi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'a htaˇ kaꞈ ha lehˬ puiˉ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ te ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ geh hk'a htaˇ kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, sheh k'ai laˇ tuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.